Late ong·omangba, indiba, an·ching darangba katgija sengsoaha, unigimin an·chingni ka·okchenggipa dilgipako, uani ku·patani kattarangko, saobarang haida YouTube-rangkosa nikenaba donga, saobarang haida nikna sike, ianona re·baenggipa ong·naba donga, unigimin hai an·ching mikkang chakchak da·aloni agananggipa kattarangko knae ra·rikna ine anga joljol an·chingni candidate-na somaiko on·anga. Hai, jinba jakpako dokatna. Mitela, Chairman, jean na·simangni candidate ong·achim, team-chim. Skanggipa, bilakgipa, Nokgipa Isolko anga mitelchengna gita ska. Ia pilakan uni plan-sa, uni ka·saani giminsa, aro uni namnikani giminsa. An·chingni namani gimin ong·ja, ba an·chingni manchiani gimin ong·ja. An·chingni dakgipa rugipa, Nokgipa Isol Jehovani ka·saani giminsa. Uni gimin dingtangmancha, Nokgipa Isolko mitelchengna gita ska. Da·alo ang baksa re·bapagipa AICC-ni coordinator, Brigadier Garkotani candidate Peter Chiring, na·simangni Sordar, TMC-ni secretary chima? TMC-ni secretary, jean da·alo an·chingna chakna re·bapaa, DCC-ni president, Women's-ni president, aro dingtang dingtang songko nokko dilenggipa leader-rang. Iano donggipa gimikan A·chikrarama? Ma gipin jatba donga? Donga. Ha? Gipin jatrangba donga. Rabharangba dongamo? Rabharangba donga. Anyway, gimikan an·ching a·song dongpararamo. Jak songdotani an·ching A·chik a·song songdotpara donggiparara? A·chikrangba? A·chik songo donggiparara? Oh, A·chik. A·chikrangko chakna ma? A·chik jat ong·ja, A·chik songo donggipa gimikkon aganate. Oh. Anyway, A·chik a·song! A·chik a·song! Gipin jatba ong·bo, je jatba ong·bo, an·ching A·chik a·song tangbangchina ine chrikbo gimikanbo. A·chik a·song! A·chik a·song! An·ching gimikan A·chik a·songo songdonggipa, je jatba ong·china, je toromba ong·china, indiba gimikan A·chik a·songo songdongani gimin, A·chik a·songna ka·saaniko aro A·chik a·songna dangdike on·aniko gimikan nangnika, maina A·chik a·songo an·ching tomtome kusi ong·e dongna gita man·a. Mijamangba anga an·tangni ripeng saksa Hinduna aganatengachim, Marwari saksa donga. Da·alo, hai ua, badiaba state-oni re·baemina RSS-rang an·chingni ka·sagimin ripengskarangko dakmajona joton ka·enga, radical Hindu ine agana. Ia radical Hindurang mai dakana, re·baemina an·chingni ripengskarangko, an·chingni noksul songsulo tomtome melie nangrime donggiparangko mai dakana, dakmajona joton ka·enga. Anga unan mijao aganachim. Na·simang da·alo, ia Garo Hills-ode, kusi ong·e tomtome, jatsa jatgipin baksa, melie dongna man·enga. Da·alo, an·ching donggipa tribal jatrangkode an·chingkode chona ine chana. Hindu, Hinduskani kosako, Hindu Muslimni kosako, aro Christian, non-Christian-ni kosako, da·alo an·chingko divide ka·na gita joton ka·enga, aro divide ka·enga. So, ian dakgipa namgijagipa disease-rangko an·chingona ia Hindutvani right wing-rang an·chingko nosto ka·na, divide ka·na joton ka·ani a·selo da·alo an·ching meligrikjani kamrangko ka·enga. Na·song ka·donga ong·ode, UP-chi dongeni, Haryana dongeni, nemna anga an·tangni ua Marwari ripengrangko aro an·tangni ia Hajong ripengrangko anga agana gnang, bal·eka gnang aganengachim. Na·simangni nogiparang, magiparang uchi safe ong·genma? UP-o Hindu, Hinduskan safe ong·jaenga. Harijana Dalitna bisongni jat chonchonko chonnikna a·bachengenga. Indide na·songara maina ia RSS-ni kattarangko ra·enga nemina. Bisongni gita anga aganatengachim, niate nibo. Aro mingsa, an·ching Christian-ni gita aganata. An·chingni ia North-o, da·simangba aganbaengachim anga. Raja Simlao, an·chingni Christian-ko Omet aro Ramke ra·badiljok. Amit aro Ramkhe ra·badilanichi da·alo an·chingni Garo Hills-osan ong·aija. North East-ni noksik nokbak, Nagaland-na, Mizoram-na ian dakgiparangchi Reverend Thangkanma·ang iangemina Christian pilata. Christian-ko a·bachengata. Indiba an·chingba basakobade Christian, Christian-ni kosako ong·gija kattarangko aganemna, ong·gija dakanirangko nikoba, beng·gija an·chingara pangnan gisik satgrikaniko dakemna, divide ka·na an·chingba basakobade tarianiko daka. Niate nibo. Nikoba nikgija, ma·sioba ma·sigija dakemna an·ching pangnan ian dakgipa kamrangko ka·anga. Saobarangna chanchinaba donga, ia election mitingora maini gimin dakgipa kattarangko aganenga senemna. Everything is linked, everything is related to election. Nang·ni bostuni damoni a·bachenge, nang·ni religion-oni, nang·ni jatoni, ia gimik reflect ka·a election-an. Na·a jeko choose ka·a politics-o. Na·a namako choose ka·a ong·ode politics nama, na·a namjako choose ka·ode politics namja. Anga pangnan an·tangni ripengskarangmang aganachim. Politics is the best backbone to mold the society, to save the society, and to transform the society ine pangnan agan ong·achim. Indiba mai agana, an·chingni chonmitingoni a·bachengaonin politics namja, politics mitchia, politics henten inemna aganemna an·chingko pangnan politics-oni chel·e dongata jotton ka·a. Da·ororo mai agana, mani cha·giparang, toromo kam ka·giparang ong·jamaina, office-o kam ka·giparang, election-rango mitamde phone-na i·ja. Mani cha·gipa manderang mai agana, maiko man·gen, amikana phone-atoba apsan, amik askina phone-atoba apsan ine agana. Choose ka·e donna gita jotton ka·ja. Amikana phone-a ong·ode, ian dakgipa dingtangani ong·gen, ian dakgipa party-na on·a ong·ode, dakgipa dingtangani ong·gen, ko an·ching agane on·ja. Da·alo nike ma·siatjani a·selo mai obosta ong·jok niate nibo. An·ching hai ua Ukraine-ni aro Russia-ni war-ko agana nangjaenga da·alo. Israel-ni war-ko agana nangjaenga. An·ching gimikan Christian-ara. An·ching gimikan uina gita, ma·sina gita man·a da·alo an·chingni wilwilao mai dakgipa obosta ong·enga. Hindu, Muslim-ni kosako, Hindu, Hindu kosako. Skani kosako, Christian-ko, non-Christian-ni kosako da·alo divide ka·aniko dake. An·chingonaba ian dakgipa namgijagipa disease sokbaijok, an·chingni Meghalaya-onaba. An·chingni Meghalaya-kode Christian state inesa ma·siachim. Indiba one day, I'm telling you, our state will no longer be a Christian state anymore. You know why? Because an·ching, we are not taking this election matter dake ra·jaenga an·chingde. Election matters a lot. Election matters a lot. Election matters a lot. Da·alo niate nibo, Manipur-o mai obosta ong·aha. Election-ko dal·e ra·jani a·sel. Divide ka·gipa team-na bisong jak on·emingna, aro jerangan jak on·paja, da·o dake JPSK, an·tangni jipdeni mi bijak song·ako be·en bitin cha·emingna kusi ong·emingna, election chiangoba mai cha chiniba on·jade. Inemingna, noko donga dakemingna. Aro namnamgipa, silsilgipa, nitogipa gilja nokrango Isolko olakkidilgipa pamong reverend-rang, father-rang, jerangan skul namnamako kulimina Christian pilatengachim. Ian dakgipa Christian pilatgipa gilja nokrangko, namnamgipa Isolni kattako agangiparangko da·alo mai dakjokna, sana choose ka·na nanga, sako rimna nanga, iani gimin aganjani a·selo, da·alo pungipa, pungijagipa, dal·e ra·gipa, dal·e ra·gijagipa, gimikni noktang, chipak kore paka gita, baritaba salni gisepon, sal 15-ni gisepon ia gimik kning ribik dake be·jok. Jette baksa ka·sae donggipa, gilja nok namnamao skigipa, gilja nok dongjajok, pamong dongjajok, reverend dongjajok. Da·alo Israel jatrangko jekai, hai ua gipin jatrang, Assyrian aro Babylonian sason ka·a, uandake bonata gitake bonatjok. Katchinikgiparang jekai bonjok, uandake pamong reverend da·alo father dongjajok, hai ua gilja noko. Ian dakgipa jajrenganirang da·alo obosta namgijagipa ong·enga. That's why ia election, this election is not about development anymore. Nobody is talking about development anymore out here. Darangba development-ni gimin bepetjaengjok. Haida saoba aganaba donga. Indiba bisongde ua an·tangtangni namgijagipa kamko pindapna jotton ka·enga. Maike pindapna jotton ka·enga, niate nibo. CAA. Ia CAA-ko pass ka·aha. Jean, hai ua gipin jat. An·chingni Christian-rangba dongpa beben list-o. Indiba mai dakana? An·chingni Christian-de bang·ja, an·chingni India-on, an·chingni Indian Non an·chingni Christian-rangko haio UP-o, Haryana-o, Uttarakhand-o, haioa Orissa-o persecute ka·enga ong·ode, why you are talking about the persecution in the other states? Bisongni miksonganba, haioa dal·dalgipa jatrangko an·chingna rim·baimna dump ka·na jotton ka·enga. Uni ja·mano CAA-san ong·aija. One election, one nation gipanaba NPP, BJP apsan support ka·aniko dakaha. Mitakmani ong·jani, niate nibo. Da·alo salengino mitakengama, na·song nie nibo. Support ka·ama ka·jama check ka·e nibo. Aro bisongni ia radical, da·alo right wing Hindutvarangni mai dakjokna? Bisongni ge·sa donga. Ia Christian aro Muslim should not be allowed to vote ingipako bisong target ka·enga. Da·alo CAA-ko target ka·a man·jok. One election, one nation-na bisong vote ka·enga. UCC-na vote ka·enga. Uasan ong·aija. An·chingni ia North jolo skia pora man·gipa namen mande bang·preta. Uamangchi sing·ate nibo. I don't want to criticize about development. Tell them to study about the CAG report. CAG report-ko poraibo, how much we are indebted right now. We are in the debt trap. Niate nibo, aganbo. Skia man·giparangko CAG report-ko poraini ja·mano, talk about development ine mona. Knalo ia CAG report-ko niatani ja·mano, an·chingni rate-rang bariama barija check ka·kan aganbo. Maini gimin light bill barenga, maini gimin bostuni dam barenga. Maina, because we have to pay, each and every one of you has to pay for the debt that the government is taking right now, from the loan that the government is borrowing from the other banks, the international bank-rangniko ra·gipaniko, directly or indirectly we have to pay. That's why election matters. Da·alo religion-ni gimin aganatenga, that's why election matters. An·chingni Garo Hills-ode tomtome dongenga. Hindu, Christian, Muslim, gimikan tomtome dongenga. Da·alo ino chona dal·a jat dongja. Indiba iange nibo, UP-ode hierarchy donga bisongde. Dalit, Harijan, tribal gipa. Chona, an·ching tribal-rangni chonbatgipa jatko ga·aka. An·chingde inode me·akjokna RSS-rangni memna tamasa dakani gimin tang chanchinga bisongde, chingaba Hindutva bilak ine mona. Iange nibo uchi, UP-chi, then only you will understand how small you will be. Indiba Garo Hills-ode, nobody is small, everybody is safe, and everybody is equal. Christian, Hindu, Muslim, darangba inode dingtangani dongja. Indiba mai dakana, an·chingoba, hai, uachini bemna an·chingoba dakmajona jotton ka·engjok. Tura bajarango saksa sakgni donga, uarang nosto ong·na beng·a, agana. Skangode, ia Garo Hills-ni Hindu, Muslim gimik meli donga. Da·alo na·songna mai tamasako dakenga ine mona. Divide ka·na an·chingoba a·bachengengjok. Sokengjok. Maina, an·chingni leader-rangan iko dal·e ra·jaemna, we are allowing this kind of evil elements to enter in. An·chingni da·alo, an·chingni knal aminsalo, an·chingni jatna, an·chingni bi·sarangna maiko an·chingara donanggen, maiko agananggen? Da·si angni agangimin gita, Omet aro Ramke an·chingni ia North Garo Hills-oni a·bachengemingna an·chingni South Garo Hills, Garo Hills ki·tikoni ki·tikona an·chingni North East gimikko Christian pilangatjok. Indide da·alo bisongni pressure ka·ani a·selo, sinjetani a·selo knalo, an·ching knalo, da·alo an·chingna donanggiminko knalo gimatna nanga ong·ode, da·alo as a Christian, uamangara an·chingni kosako maiko chanchigen niate nibo. Je an·chingni atchutang, ambitang, an·chingni pagiparang an·chingko da·alo, Christian pilatgiparang an·chingko maiko chanchigen? Jerangan da·alo jatni kosako, toromni kosako da·alo kal·stekemingna galnamenga, uming an·ching jak on·pang ong·ode. Baritan duk ong·gen bisong. Niate nibo. That's why the election matters. Da·alo an·chingni bi·sarang, ia, da·o gita Kuwait-na habi jabinako accept ka·emna da·alo niatbo. An·chingni state-on an·chingde quota nangni gni seat-kon man·jaengjok. Iko agana nangja. Agana skanirang, bilongen cha·suanirang namen bang·preta. Aganangoba mintak agata dakaia. Da·si agangimin gita rule-ni kosako rule, rule-ni kosako rule-ko change ka·engjok. Skangode Congress-ni chasongode mai agana, development-ni giminsa aganachim. Indiba da·ode, development-ni gimin darangba pepechajok. Ia NPP BJP government-de maiko dakana? Hinduni gimin, Muslimni gimin, Christianni gimin, tribalni gimin, languageni gimin betbetenga. Da·alo niate nibo signboard-rangko change ka·engjok. CrPC, IPC ingiparangkoba change ka·engjok. Anga bebera na·songoba law poraigipa bi·sa bang·preta. Na·simang law poraijaoba lawni gimin ma·sia, niate nibo. Mai dakgiparangko change ka·atengjok da·alo. Ia India government. Da·alo ka·sinsin gimikkon change ka·enga. Mijamamba G20-o Indiani pal Bharat inesa senaba chengjok. Ka·sinsin Bharat, Bharat ine seani ja·mano Hindustan ingipa segnok. Knalo Hindustannako seani ja·mande Indian ingipa dongjajoka. Da·alo anga an·chingni Christian ka·rimskarangko agangen. Namgipa Hindurang da·alo dongani giminsa, ia radical Hindurang ong·jani giminsa, right wing Hindutva ong·jani giminsa, da·alo an·ching ia chonbegipa Christian community ong·genchimoba an·ching da·alo krenge, name, kusi ong·e dongna gita man·enga. Da·alo hai ua Manipuro adha adha ong·gipako niate nibojok, baritan da·alo duk mikchiko ong·enga. Knalo an·chingo indakgipa adha adha ong·na nango an·chingna mai obosta ong·gen. Knalo ia namgipa Hindurang knalo jerangan Nokgipani gisiko on·emina da·alo namana, ka·sana aro tom·tomna nanganiko da·alo skie aganemina manderangni human rights-na, manderangni right-na dakgrikemina dongengachim, ia manderangni a·selsa da·alo an·chingde safe ong·enga. Uni gimin an·chingde Isolko olakkina nangchongmota. Ia dakgipa manderang dongani giminsa. Indiba an·chingde Christianni kosakon ia mangni chakkako nikani ja·manoba, da·aloba, hai ua, jerangan radical Hindurangni, ia radical da·o gitake RSS-rangni, radical BJP-rangni da·alo, jekon miksongemina an·chingko dominate ka·na joton ka·engachim, ina chakgipa dolo an·chingde chakstape donggiparangba donga. Niate nibo. Da·alo sawa chakstapenga? An·chingko dilgipa NPP-ni dol dilgiparang chakjaengama iko? An·chingko dilgipa NPP-ni dilgiparang da·alo ia bill-na support ka·jama? Da·alo anga tol·engani, niate nibo na·songo phone dongtoka, download ka·e nibo. Nikaigen na·simang. Anga da·alo tobo chabokjaenga, togijaengani. Niate nibo.